Massakkullu Kalaallit Nunaata Radioata Labrador gangian 2,0 takutilerpaa. Ilisarititsisoraluit Martin Brandt Hansen aammalu Eqaluk Høegh. Taamatut. Rytmeqarluni. Taama rytmeqarluni. Rytmeqarami. Tut, tut, rytmeqarluni. Taamatut. Naamik. Illit. Illit. Illit kalattoortarnikuuavit? Illit rytmeqannginnavit. Taamaaliunnarpoq soorlu. Taamatut. Tassa kalattoorneq. Kalattoorneq. Aluu. Aa, ja, aluu. Aluu. Manna telefon. Tikilluaqqusaarput. Qanittukkut Tele Greenlandimi pisortaanikoq Brian Buus Pederseni ajunngitsorsiassinneqarpoq. 8,4 millioner koruuninik. Aatsaat taamaattoqanngilaq. Oo. Aamma siornatigut tusartaarpagut kikkut taamaasiornikuunersut. Maannalu takutilaassavarput siornatigut Royal Greenlandimi aningaasannarujussuarnik aamma ajunngitsorsiassanik pinnannikut sumut killissimanersut. Takulaariartigu. Takulaariartigu. Takuaat. Gæt hvad vores hotelnummer er? Min er 14, hans er 15, 14,5. Det er vores lykketal. For helvede, Pavia. Nangaasunga, nangaasunga. Eqqarsalerpunga, qanoq aamma kalaallit sullisissavakka. Qanoq taama sullisissavakka kalaallit, suugami kalaallit uannut. Man skulle kraftedeme tro, det var julehilsen til Grønland. Aningaasat, oorimik, oorimik. Pilaartariaqarpunga, jackpotilaartariaqarpunga. Men med den udsigt, så er det sgu sommerhilsen til Grønland. Aallaqqaammut eqqarsaatigisariaqarpunga, taamaattumik aalajangiinnaqaara aningaasat iluatinnarnerusut. Qujasariaqarpungali maannami Hawaiimi kammanngualu luxuriorpugut. Neorsilaartaqalutalu. Skal sgu også sige tak til Svend Lyse for det dejlige stykke arbejde, han har lavet, og give os alle de dejlige penge. 14,5. Aalisartoq, piniartoq, kiffaq. Ja, hallo, det er dig, jeg snakker til. Uno más, eller one more drink. Yes, you. Ullumikkut pissutsit nunatsinni. Lille negerdreng. Assullu ajuusaartaqalunga. Siullermik piniartut aalisartut taamatut inuunermikkut ullumikkut najoqqutaqartut ila nallinnannguarsi. Soormitaavaana. Soormitaavaana. Kisianni oqaatiginiarpara tassa una. Piniartut aalisartut sullareqaasi, sullarigaarassi uagut. Maani maanna Hawaiimi allaat luxuriorpugut. Millionilerpassuarnik tunisittaqaluta. Computerisaannguani asuli oqaluttuusaalaaginnariarluta. Taamatut inissittaqaagut. Upperiuarsiuk tamanna. Siulivut soorlu pigigaat. Suliumassuseq. Luxortitseqaasi. Dejlige Hawaii. Qujanarujussuarlu. Vi bor til leje på Hawaii i restaurant Royal Greenlands Reje. Og satan, hvad jeg skal... Hold nu. Nej, du skal kraftedeme. Det er sgu da fordi, du skal have en til dig. Uno más, siger jeg for helvede, dit fede dyr. Ja, det er dig. Kom nu med en til, ikke også? Wow. Uanga aamma Hawaii-liarusuppaat. Uangalu, qanoq kiassiorujorluni. 14,5 million kakkaak. Kaa, aningaasarpassuit. Aningaasarparpassuit. Parparparpassuit. Kia akiligai? Illit. Aamma illit. Uanga. Ilissilu. Isiginnaartut aamma ilissi tassa taamatut akilersuerujoorpugut. Akileraarutinik Kalaallit Nunaat ineriartornermik ajunngitsumik ingerlaniassammat akilersuisarpugut. Akianilu aamma inuit marluk 14,5 millioninik equutissiniutissaannik tunisarlugit. Ilaassaraanga piniariaanut assimi aallarsimartunut. Qinngorparterluta tuperluta assimi aallarsimarluta. Ja, tassa ujaqqat aamma Qaqortuusinnaapput. Aluukkut. Uanga ateqarpunga Hans Lars Sivertsen. Isiginnaarparsilu avatangiisit. Ullumikkut alutornarluinnaqqissaartumik sammisaqassuugut. Siullermik apeqqut tusaalaariartigu. Haluu Hans Larsi. Haluunnguaq. Sooruna imaq taamak paajornitsigisoq? Antuut. Tassa tarajoqarnermik. Massakkullu sammisassarput. Uumasut sammisassatta ineqarfii alakkalaariartigit. Qaaniaritsi. Soorlu uumasut ataatsimoorlutik uumasartut aamma inuit ataatsimoorlutik inuusarput. Soqutiginalaartukasiuk. Qimarrateqaat, eqqasuuteqanngeqaat, ulapputeqannguaqaaq qinata. Takorloorlugu. Yes, tassa aanarsuaq. Inuk Homo sapiens. Tassa Homo sapiens soqutiginartorujussuuvoq. Uumasuunngikkaluarluni uumasutut pissuseqalersinnaasarpoq. Upernaveersaraangami, angutivissat nuliuersaraat tamanna pisunneratigut takuneqarsinnaasarpoq. Aanngarsuaq. Homo sapiens nuliugaangamik imatukanneq pisuttariaaseqartarput. Takoqqusaarpasinnerulaalersarlutik. Kisianni assigiinngitsorujussuusarput. Ilai soorlu imatut. Eqqaanarsinnaasarpoq soorlu Pongo pygmaeus orangutangi. Atagu allamukalaaqisa. Arnaviaq. Yes. Kiisami. Aajuna angutiviaq anginerumaaq. Soorluluunniimmi aamma ittoqutaarpisittoq. Massakkut misilissavara siutaatigut ilisarnaaserlugu, øremærkerlugu. Siutaanut taava ima, soorlu. Aana ima, oj, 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 nej. Ima. Soorlu. Angivallaalaarami una. Ima. Qimaannaruk. Ajo. Ajo. Ullumikkut qujanaq. Nipittamanaattut siuttartut laboratoriumi pilikalersarput uani. Uani, uani, uani. Tassani aat. Naa, naa, kiviguk. Naa. Soormi iliinnarpiuk? Illinut ileqqaarit. Naa. Jaa. Putugoorai. Aamma nanertoorpiuk? Aamma nanertoorpiuk, nanersornermi illit. Illinut ulipajuunnarik. Kaatillerunarpoq. Aa. Aa, aap. Pilaat senere aqqinnissooq. Qaruuli. Kaa. Anersuaq iluarsaasillunga iluarsaaseqit. Siinimik pisariaqarpoq. Nå, utaqqisaammik illit inuit paasitilaarsinnaasuugukkit. Qanoq? Uanga una siine aaqqiuta. Inuit paasitilaarsinnaasuugukkit susoqassanersoq. Pulaartoqalerpugut. Pulaartoqaqqiliinnaleqaagut. Taava pulaartup siini atortussaagamiuk. Aa. Uanga Uulimanseqarpunga. Aallakaatitassiannut tuassaqalaarpunga. Apereqit, apereqinaakkit isiginnaarpat. Apeqqutit suulluunniit apeqqutigisinnaavasi sapinngisara tamaat akiniarsarissavakka. Kisiannili apeqqutit allat peqqaalaariartigit. Apeqqut siulleq. Aluu, Uuli. Aluu. Nattoralissuaq qanoq angitigiva? Asannittumik Julia. Aluu, Julia. Takorluulaariarlugu nattoralissuaq qanoq isikkoqarnersoq. Takorluup. Illiunngi. Aap, yes, nattoralissuaq. Aap. Takorluulaariarlugu aana imatut portutigivoq. Aana timaa uani niaqua uaniippoq. Taava siggui. Taava aakku isigai. Naluara qanoq taasarnera kisianni nattorallit isigai. Aakku. Uani portutigivoq. Taava sului siaaraangamikkit. Soorunami aamma taama sianiitsigisumik aperivit. Diaavulu. Sianiissuaq atuariartorniarat. Apeqqutip tullia. Aluu, Uuli. Aallakaatitassiat torrakooq assut nuannaaqaara, assut ilikkarnarpoq. Qujanarsuaq. Aanalu apeqqut. Ullorissat qassiuppat? Asannittumik Hans Peter, Hans Peter. Kuitsi, Kuitsi, Kuitsi. Hans Peter Kuitsi. Ullorissat qassiuppat? Einsteinip isikkoqarama. Einsteiniusoraanni nammineq ullorissat kisinniakkat sianiissuaq. Massakkullu qanoq mamartumik kaffiliortarnersut takutilerparput. Ja, tassa massakkullu kaffiliulerpunga. Aamma soorunami kaffemaskiineruna. Uanga kaffemaskiina naluakka Nescafé kisimi atortarpara, Nescafé takuuk. Atussaatiga ataasiarlugu imermik qalattumik kuinnarlugu tiitorfimmi uanga makkua kaffemaskiinat naluakka. Naak una Nescafé. Makkua sismaka. Puha. Naak Nescafé. Ajoraluartumik ullumi kaffiliorsinnaannginnama atortussakka peqannginnamik. Djævelussuit. Ullumikkut qujanaq. Massakkullu pulaartoqaqqilerpugut. Kinami taava una? Hallo, Frede. Tikilluarit. Hallo, Martin. Qujanarsuaq. Immaqa Frede imminut ilisaritilaaruit. Ja. Tassa uanga Frede Pilsnermik ateqarpunga. Nipilersoqatigiinni Amarokimi nipilersortarpunga. Qatanngutigalu Chris Pilsneri. Massakkut peqataasinnaanngilaq ajoraluartumik CD-coveriliorami Polar Musicimi. Tassa Polar Musicimi sulisaaratta. Kontraktiliornikuuvugut Polar Musicimi inuunerput naallugu nipilersortussaalluta Polar Musicimut. Taava tassa ukiup naalernerani Katuami koncertertissuugut, appissuugut, nipilersussuugut Katuami. Iserneq 400 kroneqarpoq. Tassa inuit kikkulluunniit aggersinnaapput, meeqqat, utoqqaat, inersimasut, tamaasa 400 kroneqarpoq taamaallaat. Okay. Allamimmi nipilersortorassava? Naamik, kisimi Amarokikkut, uagut Amarok nipilersussuugut. 4 timer nipilersortussaagatta. Immaqa 4-5 timer. Taava tamatumuuna aamma Facebookikkut eqquisitsiniaassuugut. Eqquisoq backstagemi ilagisinnaavaatigut. Naapissinnaavaatigut backstagemi. Uagut Amarokimi nipilersortartut. Backstagemi susoqassagami? Tassa. Backstagemi susoqartarpat, autografimik allattuarujussuuvoq assilisittaqattaarluta fannerput ilagalugu. Tassa Amarokikkut inuttai fannerlu taanna. Qanoq nuannarineqartigivisi? Immaqa Kalaallit Nunaanni immaqa nuannarineqarnerpaavugut. Tassa faktualimik oqassuunga immaqa inuit 100 procent Kalaallit Nunatsinni CD-rput pigivaat. Aamma uagut populæriunerput. Tassa aamma nunami allani koncertertaratta aamma. Ukiut 20 ingerlaneranni koncerti 300 missaani. Tassa nunani allani koncertertussaavugut. Frede, qujanaq apersulaarsinnaagakkit. Massakkullu nipilersulaassuutit. Ja, tassa massakkut nipilersukkama appitsilaassuunga, appissilaassuunga, appissuunga. Immaqa sorlertoq. Aana taanna uanga qatsutiivikkatsigu una nipilersukkama. Atorpallaarnikuugatsigu. Immaqa nutaanerusoq atortuugukku. Aana. Torrak. Aana normu nutaanerpaaq. Aasaliinnaleqaagut. Tassa aasalerami. Atuunnalerpaa taanna. Qanormaa. Ai, kinaana, utoqqatsarpunga, utoqqatsarpunga. Hallo. Hallo-nnguaq. Hej. Qanoq? Qassinik soraassagavit? Halv timerpit? Qujanaq, aggissuunga, iggu, aap, bye bye. Nå, uanga ajoraluartumik ingerlaliinnaleqaanga. Halv timertussaagama. Nå, qujanarsuaq maaniissinnaagama. Qujanaq. Iggunnguaq, takuliuk. Okay. Ja, ja. Bye bye. Torrassuaq, qujanaq. Qujanarsuaq takkussinnaagavit. Okay. Ja, ja. Nipilersugaa nuanneraluaqaaq. Ajoraluartumik uniinnartariaqarami. Kisianni aamma ajunngilaq piffissaq aamma sukkanermut. Eqaluk, suussaagut. Eqal. Toqqoravit? Sumiippit? Eqal. Hallo? Navn Eqaluk. Hallo? Hallo, sorujuk. Sumiippit? Kaa, taama ajortigigami. Fuck. Uanga kisimiivillunga aallakaatitsissagama. Aap. Aap, aap, aggersinnaanngilat. Aap, ajunngilarmi misilissaraat. Aap, takuliuk, aap, bye. Fuck. Eqalunngooq isigaa ajuilluni sequmeruloorluni sequmeruloorsimagami. Saanamiippoq. Naa. Ajunngilarmi uanga taava kisimiivillunga misilissavara baajerlusi. Ja. Inunnguit qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Neriuppunga nuannisarsimasusi. Asavassi, asavarsi, iggunnguit. Neriuppunga aamma Eqalu asagaasi. Ja, tassa. Takuliuk. Takuss. Ja. Immaqa Eqalu naasumik pitsittuugukku. Immaqaluunniit sukkulaannguit. Ila.